İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle ATV Avrupa ekranlarından hepinize merhaba. Yepyeni programımıza A Kalite'ye hoş geldiniz. Bundan böyle her hafta cumartesi günü aynı saatte ben Aslı Hünel birbirinden renkli konu ve konuklarla adından da anlaşılacağı üzere A Kalite bir programla karşınızda olacağım. Ünlü astrolog Nuray Sayarı, 2013 yılında Türkiye'de iş dünyasını nelerin beklediğini az sonra A Kalite'de anlatıyor. Bel fıtığı şikayeti olanlar, birazdan Profesör Doktor Turan Uslu'nun açıklamalarını sakın kaçırmayın. Behrin Cesur anlatıyor. Tesettür modasındaki yenilikler az sonra A Kalite'de. Yayıncılık sektöründeki gelişmeler birazdan A Kalite'de. Türkiye'nin en büyük kablo üretim firmalarından birinin yetkilisi olan Hakan Bülbül, kablo sektörü hakkında bilmediklerimizi anlatıyor. Kahve ve çay tiryakileri, koleksiyonerler bu bölümü sakın kaçırmayın. Uğur Atik az sonra A Kalite'de. Evet efendim, biliyorsunuz bugün ilk programımız ve ilk program konuğum. Nereden başlasam bilemiyorum, o kadar kıymetli ki. Yazarlığından mı, kitaplarından mı bahsetsem? Yoksa o gerçekten astrolojideki o müthiş tahminleriyle astrolojinin kraliçesi olmuş. Canım dostum, gerçekten çok kıymetli arkadaşım Nuray Sayarı. Bugün bizimle birlikte şeref verdi. Gerçekten onur duydum seni bugün bu programda ağırlamaktan dolayı. Teşekkür ederim. Heyecanlanmak bu olsa gerek. Aynen öyle. Hakikaten heyecanlandım. Elimi kolumu nereye koyacağımı Canım benim, yok şaşırdım. sen o kadar tecrübelisin ki. Nuray gerçekten benim için çok özel bir insandır ve özelliğinin yanı sıra gerçekten Türkiye için çok önemlisin sen. Teşekkür Kitaplarınla ederim. ve astrolojik tahminlerinle, danışmanlıklarınla birçok kişiye yön veren bir isimsin Nuray Sayarı. Teşekkür ederim. Sen gerçekten her zaman var ol, sağlığında ve güzelliğine. Bugün yine müthiş güzelliğiyle ve şıklığıyla buradasın. Çok teşekkür ederim. Canım benim, Hepimiz hoş geldin. hoş bulduk. Öncelikle tüm sana ve ekibine, kanalına hayırlı ve uğurlu olsun Çok diliyorum teşekkür ederim, programın. canım benim. Yolun açık olsun demiyorum. Zaten senin yolun çok açık. Dolayısıyla hep sevgiyle Aynen, ilerle. tamam. Hep güzel ışığını, enerjini Çok ekranlardan teşekkür seni sevenlere ve hayranlarına aktar inşallah. Canım benim, çok teşekkür ederim. Çok hayırlı bir program. Sağ ol. Bereketi sağ ol canım konuşacaksın. benim. Değil mi? Para piyasalarını. Evet, bakalım bizim ekonomiyi. programımızı soralım. Doğru bir zamanda mı başlıyoruz? Kesinlikle çok doğru Tarih bir zamanda. doğru mudur? Bence Nasıl çok görüyorsun? doğru bir zamanda başlıyor. Çünkü gezegenlerin çoğu hayatımızda gerilerken bizi zorlayabilir, bizi yıpratabilir ama Mars'ın retrosu bitti Akrep Burcu'nda. Aynı zamanda bir kere Güneş terazide lüksü, güzelliği, A kaliteyi sunar. Süper. Ve anonsunuzda da ki ne dediniz, bambaşka A kalite bir program olacak bu. İnşallah, evet. Dolayısıyla Güneş'in verdiği enerjiyle hep A kalite olarak da devam edecektir. İnşallah, Dolayısıyla inşallah. iyi bir süreçte başladığına inanıyorum. Çünkü astrolojik veriler bu. Bir kere Jüpiter'in etkisi İkizler Burcu'nda. Sen de İkizler Burcu'sun. Programın bir bebek olarak değerlendirirsek Güneş'i terazide, yükseleni şu saatlerde yayda, aynı zamanda ayı da kovada. Ay Yani? kova nedir? Hesap kitap. Bak nasıl bir iş Bak, yapıyoruz. bak. Hesap Evet, kitap. doğru. Neticede bilgilendiriyorsun, Doğru. aktarıyorsun. Aha. Bir şekilde hayatı kolaylaştırıyorsun haber vererek. Dolayısıyla da doğru bir zamanda, doğru bir görev, doğru bir sorumluluk aldığına inanıyorum. İnşallah, inşallah. Biz de öyle düşünüyoruz. Hemen Nuray'cığım, senin son kitabından bahsetmek istiyorum. Beyaz Mucizeler. Efendim, bilmiyorum okuyanlar var mı? Ben çok teşekkür ediyorum müthiş bir takipçilerime kitap. ve Aha. okuyanlarıma. Neden? Çünkü gerçekten bugüne kadar Türkiye'de hep konuşuruz biliyorsun. Yayın evim sevgili Yelda Cumalıoğlu'nun da söyledi. Birçok meslektaşım kitaplar yazdı. Birçok meslektaşım yıllık burç kitapları hazırladı. Benim farkım metafizik, kuantum artı astrolog olmam. Beni yine bestseller yaptılar. Ben teşekkür ediyorum Maşallah. takipçilerime ve Ama hak okuyucularıma. ediyorsun, gerçekten hak ediyorsun. Teşekkür ederim. İçindeki gücün sırrını keşfet ilk kitabıydı. Evet, ilk kuantum kitabım. Muhteşem bir yapıt bence. Bu da mutlaka evinizde olmalı. Ritüeller. Takıldığınız noktada değil mi o ritüeller? İşte Evet. dolunay zamanı. Efendim, içimiz sıkıldığında ne yakmalıyız, nasıl ferahlamayız gibi, değil mi? Bir Nasıl sürü- bir sürü, olumlamalar yapmalıyız? keyifli Duayı şeyler var. anlatıyorum, meditasyonu anlatıyorum.
doğru enerjiyi nasıl hayata aktarmamız gerektiğini. Ben sadece bilgilerimi paylaşıyorum. Evet. Tekrar bunun altını çiziyorum. Hani derler ya, öğretmek, hayır öğretmek değil. Var olan bilgiyi paylaşmak ve sunmak. Ben hayatımı nasıl kolaylaştırdıysam istedim ki beni takip edenler de hayatı kolaylaştırsın. Sizin şimdi İnşallah. senin bu ekibinle birlikte birçok takipçi nasıl hayatını kolaylaştıracaksa sizi izleyerek, takip ederek, paramı İnşallah. nereye yatırsam, Heh, evet. ne yapsam diye. Bir kere altın çağa giriyoruz. Astrolojik verilere göre böyle dolardı, euroydu. Bu tarz birikimler yapılmasın. Samimiyetle söylüyorum, herkes altın alsın. Altın biriktirsin. Evet, duyuyor musunuz? Altın biriktirmemiz Samimiyetle gerekir. söylüyorum. Altın hesabı açabilirler. Evet. Altın alıp biriktirebilirler. İnanılmaz bir altın çağa giriyoruz. Euro pul olacak. Beni anarsınız. Sevgili seyirciler, duydunuz mu? Euro Türk parası inanılmaz pul akışa olacak diyor geçecek. Nuray Sayarı. Kesinlikle belki gündemden bile kalkabilir. Yani Nasıl? benim yapmış olduğum astrolojik araştırmalara göre. Planlama, Yani saati, dolar dakikaları. dünya parası olarak ünvanla ünvan katacak. Şu an sessiz seyrediyor. Özellikle dolarla ilgili borcu olanlar varsa, bu konuda zorlanma yaşamak istemiyorlarsa, özellikle 28 Kasım 2008 yılın son ay tutulması İkizler Burcu'nda ve bu tutulma Türkiye'nin haritasında Cumhuriyet'in kurulduğu tarihe göre İkizler Burcu'nda gerçekleşeceği için artı Türkiye'nin güneşi Akrep'te. Yılın son güneş tutulması Akrep'te, son ay tutulması ise İkizler'de. Güneş 13 Kasım'da, ay 28 Kasım'da tutuluyor. Evet. Ve bu ekonomide çok büyük çalkantı yaratacak. Ki ben hiç negatif konuşmayı sevmeyen biriyimdir. Evet, biliyorum. Diyorum ki dolarla borcu olanlar, dövizle borcu olanlar ne yapıp kapatsınlar? Hatta Türk parası alıp doları kapatsınlar. Vallahi aslında bizim için güzel bir haberdi sayılır, Yani. değil mi Türkiye için? Evet Nuray'cığım, şimdi devam edeceğiz yine. Biliyorsun sanat güneşimiz. Ya. Zeki Müren'in ölümünün 16. yılı. Ne çabuk geçmiş değil mi? Çok. Çok çok. Gerçekten bize, özellikle sanat dünyasına, müzik dünyasına çok büyük yenilikler katmış. Büyük bir devdir. Yeri doldurulamayan bir sanatçı. Şimdi dilersen Zeki Müren'le ilgili bir VTR hazırladık. Ben de onun bir şarkısını seslendirdim. Peki, Birlikte izleyelim. Binlerce, on binlerce kanayana kadar alkışlayan ellerden sonra bir yatak odası ve dört duvar, bir ayna, elbette ki yavaş yavaş başlayan bir bunalım, uzun yıllar sonra günde 34 ilaç ve 2 insülin iğnesi ve bununla yaşayan yapayalnız, evet hayret edeceksiniz ama yapayalnız bir Zeki Müren. Şimdi uzaklardasın. Bugüne kadar gelmiş en iyi ses ve yorumcu. Türk sanat musikisi üzerine derin kültürüyle ve herkesin unutamayacağı insani saygısı, dinleyicilerine gösterdiği o nadide özenle anıyoruz sanat güneşimizi. Nur içinde yat. Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum. Şarkılara duygu seren, çilelere göğüs geren. Şarkılara duygu seren, çilelere göğüs geren. Dertli gönüllere giren, işte benim Zeki Müren. Dertli gönüllere giren, işte benim Zeki Müren. Aldattın beni, seviyorum diye. Kalbimi yaktın, kalbimi yaktın. Günahımı sen çek, günahımı sen çek, günahımı sen çek. Mihrabımı elinle yıktın. Ah ah, Zeki Çok Müren. güzel. Çok güzel. Değil mi? Ne şarkıları varmış Çok, Zeki Müren'in. Nuray'cığım, çok. onu böyle ruhu şad olsun. Nur içinde mekanı yatsın. cennet olsun. Sözü ve müziği
Yine Zeki Müren'e aitti. Aldattın Beni, benim son yaptığım albümden bir şarkı. Çok severek okudum ben de. Konser de muhteşem geçmişti gerçekten. Evet. Bursa'da tüm sevenleriyle birlikte olduk. Onu yad ettik, andık. Ne Ay. mutlu. Yani işte sanatçılar unutulmuyorlar. Eserleriyle gerçekten ölümsüzleşiyorlar. Sen de bu eserlerinle ölümsüzleştin Nuray bence. Aa, canım gerçekten. benim. Çok teşekkür Bunların ederim. hepsi sadece bugün Beyaz Mucizeleri buraya getirdin ama bizi izleyenler eminim biliyorlar senin diğer kitaplarında. Benim başucu kitabım. Teşekkür Yani sen benim ederim. dostum, arkadaşım, canım olduğun için Bir değil. tanem. Gerçekten sıkıştığımda hani artık Nuray'ı aramaktansa hemen kitaplarına böyle ne yapalım falan diye böyle sarılıyorum, inan bana. Sen de iyi ki varsın. Bence Sen de iyi ki sen de varsın. Tanrı'nın, Rabbimizin bize gerçekten armağanı ve özel bir kulu Çok olduğunu teşekkür düşünüyorum. ederim. Çok teşekkür ederim. Nuray'ın özelliğinden biraz ben dostu olduğu için bahsetmek istiyorum müsaade edersen. Estağfurullah. Ben hayatımda ender bu kadar çalışkan bir insan tanıdım. Hiç bıkmadan, usanmadan müthiş çalışıyor. Yani her şeyin başı gerçekten çalışmak. Çok Evet, doğru. o çok hissiyatlı bir insan ama çalışmak, o amatör ruhunu hiçbir zaman kaybetmeden meraklı bir şekilde hiç usanmadan çalıştığını ben Eğitimler biliyorum. alırım, hala Evet, öğrenirim. o kadar mütevazi ki. Estağfurullah. Bence başarının sırrı o ruhu kaybetmemek, değil mi? O amatör Tabii ki, ruhu, o tabii ki. heyecanı kaybetmemek. Hiçbir zaman tamamdır diye bir şey yok hayatımızda. Ben Evet. öğrendim demek yok, ego yok. Evet. Her an her şeyi öğrenebilirsiniz. Ben yaklaşık 24 senedir astrolojinin içerisinde olan biriyim. aha. Birlikte büyüdük ve Ya, ilerledik. aynen öyle. Hala öğreniyorum, biliyorsun bütün yazımı Evet. Amerika'da Ya bütün geçirdim. yaz ben Nuray'a ulaşamadım. Nasıl özledim. Amerika'daydı. Ay, Amerika'da yani Nuray bir öğrenci edasıyla, kitaplarıyla birlikte. Evet. Ben seni biliyorum canım benim. Peki senin 2011'de Orta Doğu karışacak. Para piyasaları karışacak dedi. Şimdi bizi izleyenler eyvah, böyle bir tedirginlik. Çünkü ben hatırlıyorum 98 Tempo. depremini de, değil mi? Evet. Önemli dergilerde senin Evet, evet. demeçlerin vardı. Hatta Gazete depremden ve bahsettiğinde depremlerde. biz dedik Nuray ne diyorsun deprem? Bir de alışık değildik biz Tabii çok o fazla yıllarda. depreme. O yıllarda bilmiyorduk. 2004'te yanılmıyorsam ekonomi yine karışacak dedin. Amerika'nın krizi. Amerika krize girecek dedik. Hadi canım dedik. Amerika krize girecek, nasıl yani? Dedik ve bunları tek tek yaşadık. Evet. Şimdi ne diyorsun, biz neler bekliyor, ne yapacağız? Şimdi çok zor bir süreçteyiz. Programın başında da söylediğim gibi gerçekten maddi açıdan hani paranın hayatımızda çok büyük kaos yaratacağı Evet. bir süreçteyiz. Belki birikimlerimizi sağlam yaparsak toplumsal kaosların içerisinde daha rahat geçirebiliriz. Çünkü 29 Ekim 1923 saat 20'yi saatlerin gösterdiğinde Türkiye'nin yıldız haritası oluştu. Ülkemizin yükseleni Yengeç, Hmm. ayı İkizler'de, güneşi ise Akrep'te. Sürekli polemiği olan etkiyi Akrep'ten, hep duyarlılığı ve acıma duygusu etkisiyle hareket etmeyi Yengeç'ten, Yengeçten. ayaklanmayı ama her ne olursa olsun cefayı da kabul etmeyi Evet. İkizler'den. Ya. Aşırı affediciliği Ben tabii ki. işte bir de Affedicilik ikizler. çok güzel bir şey. Aha. Sınırsız ve sonsuz. Ben de işte. Ama Ben de ikizlerim sevgili seyirciler. Sürekli affeden bir tip olarak. muhteşem bir şey. Nasıl benziyoruz değil mi? Tabii tabii. Gerçekten öyle. Dolayısıyla zor günler bekliyor Aha. ülkemizi. Zor günler bekliyor ki ben herkes gibi elhamdülillah Müslümanım. Hı hı. Bu ülkede yaşıyorum. Tabii. Tüm dinlerin varlığını kabul ediyorum. Diyorum ki anneannelerinize, dedelerinize bırakmayın dua etmeyi. Hı hı. El ele verin, dua edin ülkemiz için. Çünkü çok zor günler bizi bekliyor. Yapma ya. Şimdi bizi Kesinlikle. izleyenler yine telaşa kapılmış Hayır, telaşa olabilirler. kapılmayacağız. Hani ne önerirsin peki Dua bize? etmelerini öneriyorum. Borcu olanlar borçlarını kapatsınlar. Euro, dolar biriktirmek yerine altın biriktirsinler. Bir tane çünkü çok lazım olacak Evet. bize. Altın çağa giriyoruz. O altın çağın içerisinde bolluğu ve bereketi daha çok arttıracağız. Yani aslında ben böyle kehanetlerde bulunarak kimsenin bilinçaltını kodlamayı sevmem. Evet. Negatif Evet. etki yaratmak Aha, istemem. aha. Ama hani zor günlerimiz var. Ayaklanmalar diyorsun? var. Ne diyorsun? Ekonomik anlamda çok büyük sarsıntılar var. İnşallah ayakta kalabilir de psikolojimizi Aha. yüksek tutarsak Evet. 24 Mayıs 2013 itibariyle zor günleri geride bırakabiliriz. Biliriz. Ama Plüto
Türkiye'nin haritasında yıkıcı etkilerine 2024'lere kadar etki yaratacak. Tabii ki de yaratacak ama ekonomik anlamda zor bir süreç tamamıyla. Evet, o zaman önlemlerimizi alalım şimdiden. Tabii ki iyi düşünelim. Nuray Sayarı dedi çünkü düşünmek lazım bence. Değil mi? Önlemlerimizi alalım. Evet, dikkat edelim. Evet, daha dikkatli harcamalar yapalım. Biraz tutumlu olmayı Planlı öğrenelim değil olalım. mi? Ama kıtlık bilincine de girmeyelim. Girmeyelim. Kesinlikle girmeyelim. Ki benim kitaplarımı okuyanlar bilirler. Ben o kıtlık bilincini aştıktan sonra hayatıma bolluk ve bereket bilinci yerleştirdim. Kıtlık bilinci nedir? Eve her şeyi çift almaktır. Ben çünkü çocuklukta annemden. Evet. Anneciğimin parası varken çift makarna alırdı, Ya, çift evet, pirinç öyle bir şey alırdı. vardı. Çünkü neden? Büyüklerimiz bizim savaş ve ihtilal psikolojisini bilinç altında yaşadıkları için erzakları çiftlerdi. Bu da bilinç altında kıtlık bilinci yaratır. Çok doğru. Çalışalım, çabalayalım, savruk olmayalım. Kodlama çok önemli. Yani evrene yaydığımız mesaj değil mi? Çok önemli. Yani O zaman biz şöyle güzel bir mesaj verelim mi? Verelim. Hani para ile ilgili nasıl Verelim. bir ritüel, ne yapalım, nasıl kodlayalım bilinçaltımıza? peki ben Senden. bolluk ve bereket içerisindeyim. Ben bolluk ve bereket içerisindeyim. Ben bol para kazanmayı hak ediyorum. Ben bol para kazanmayı hak ediyorum. Ben kazanıyor ve paylaşıyorum. Ben kazanıyor ve paylaşıyorum. Ben bolluğun ve bereketin kendisiyim. Ben bolluğun ve bereketin kendisiyim. Evet, parayla ilgili problemi olanlar bu olumlamayı sabah kalktıklarında süper. tabii ki besmelesini çeksin, Tabii ki. dualarını okusun. Sonra aynanın karşısına geçsin, göz bebeklerinin içerisine bakarak aynada. ikna etsin kendini. Doğru. Yani bilinçaltını. Hani derler ya, polyanlacılık yapıyorsun. Yap işte, yap ki ödüllendir bilinçaltını. Gerçekten öyle. Bir de eskiler ne İkna dermiş? et. Hani bir şeyi 40 kez söylerseniz olur derlermiş ya, değil mi? Evet. Onun gibi bir şey aslında. İşte ben ne diyorum her canlı yayınımda? Benim rahmetli babaannemle dedem meğerse en büyük kuantumcuymuş. Değil mi? Asıl ben gurularla yaşıyormuşum. Doğru Onları diyorsunuz. kaybettikten ve Hindistanlara Gerçekten öyle. gittikten, Amerikalara gittikten Sonra. sonra eğitimcilerden aldığım bilgilerin hepsini benim o dedeciğimle babaanneciğim zaten bana Çok veriyormuş. doğru. Tabii Ya. biz de o şekil büyümedik mi? Aynen hepimiz? öyle, Canım benim. kesinlikle. Peki Nuray'cığım, şeyi merak ediyorum. Şimdi Nuray Sayarı'nın kitaplarını alırken böyle göz attığınızda ajandalar vardır. Evet. Kimisi anlayamıyor yani bu ajanda ne Nedir demek? diye. Nedir? Biraz da bu ajanda, 2013'ün ajandası bu arada ne zaman geliyor ve nedir, niçin bize lazım bu ajanda? Yani şöyle söyleyeyim, Kasım'ın ilk haftasında Hı hı. hem astroloji kitabım hem ajandam tüm kitap evlerinde okurlarını bekliyorlar. Süper. Astroloji kitabı zaten gün ve gün burçla alakalı, burç Harika. yorumları ile ilgili neler oluyor. Ajanda nedir? Ajandada ay hangi burçta iyi anlatıyorum. Ha. Ay çünkü her bireyin hangi burçta olursa olsun psikolojisini ve duygularını yönetir. Güneş duruştur. Yükselen ise yaşamda aldığı yoldur. Ayın konumuna göre, açılarına göre nasıl bir psikolojideyiz bugün? Hangi olumlamaları yapmalıyız? Bugün diyelim ki kök çakramızı hareketlendirmemiz lazım. Ay Koç burcunda. Bugün kırmızı giy. Ama kırmızıyı ister çorap olarak giy. Belki inandığını söylemek istemiyorsun Bak kimseye. ne kadar güzel. İstiyorsan onun bir takısını tak. Ya da bugün bolluğa, berekete ihtiyacı var evrenin. Hadi bugün altın renkler tercih et. Ya da bugün yeşil, kalp çakranı harekete geçir. Ya da bugün toprak tonları tercih et. Bir şeyleri gizlemeye ihtiyaç duyuyorsan gibi. Doğru. Çok Aşk. güzel teknikler. Hani aşkı çekeceğimiz zaman ne Aşkta yapacağız? kırmızıyı Ay, ve ay. pembeyi hayatımızdan eksik etmeyeceğiz. Süper. Ama neyi çekmek istediğimizi düşünürken, değerlendirirken benim hayrımaysa, Evet. benimle birlikte bütünün hayrınaysa, Bütünün hayrına. olmasına Doğru. izin veriyorum demek. Niyet etmek Çok yeterlidir ki dua ederken de niyetinizi koyun ki askıda kalmasın, havada kalmasın. Çok güzel. Peki bir şey daha soracağım Nuray'cığım. Nuray Sayarı'yı böyle bulmuşken ben soruları soruyorum. Nuray, bu yılın en şanslı burcu kim? Yani 2012'yi artık geçelim, 2013 mü diyelim sence? Şimdi aslında 2013 2012 demeyelim. Yarısı. değil mi? 2013'e 2012 geçerken şanslı gelecek yarısı. olanlar Şanslı diyelim. burçları merak Şimdi ediyorum. uzun yıllardır bir kere ikizler, senin yanında olduğum için değil. Jüpiter bolluğun bereketin gezegeni Evet. ve artık işsizlik çeken kariyer konusunda, ilerleme konusunda, Evet. aşk konusunda bir kere 2013'e önünü açarak ikizler ve yengeçler İkizler ve adım yengeçler. atıyor. Kesinlikle. Müthiş. Akrepler en fazla sorumlulukla girecekler 2013'e. Ya bazen ama
Örneğin yorulmaktan çekinen, azıcık şımarık ve tembel olan akrepler zahmetli gelebilir onlar için. Aşırı sorumluluklar. 2013'e en fazla sorumluluklu akrepler, en şanslı ikizler. Oo, Aşkta ise kesinlikle ve kesinlikle kovalar. kovalar. Aşkta. Yine parasal başarıda kovalar ve ikizler için müthiş bir giriş olacak 2013'e. Ne güzel. Geçmişten arınarak, arınmayla ilgili kimler? Koçlar ve boğalar. Yani geçmişten arınarak girecekler. Yani geçmiş 2013'e. sıkıntılarını Evet, arınacaklar bırakacaklar. tamamen. Ve yepyeni. Peki başka diğer burçlarla ilgili Başaklar- de şimdi izliyorlardır. Başaklar tamamen 2013'e denge kurarak girecekler. Özellikle eksik olan bilgilere sahip olarak girecekler. Teraziler özgürleşerek girecek. Baskıdan kurtularak girecek. Müthiş. Yaylar tamamen egolarından arınmayı öğrenerek girecek 2013'e. Egolarından arınarak. Evet. Oğlaklar yıkıcı etkiler ve zorlanmalarla girecek 2013'e. Oğlaklar. Evet ama bazen hani yıkıcı kelimesi korku verebilir. Sizin bırakamadığınızı sizin elinizden alabilir Plüto. Aha. Olumsuz alışkanlıklarınız da olabilir. Yani eskiyi yıkabilirsiniz. Eskiden arınabilirsiniz bir Doğru. oğlak olarak. Özellikle balıklar Ha. tamamlanarak yatırımlarla girecekler. Yatırımlar konusunda en şanslı olanlar ise kesinlikle balıklar olacak. Özetlersek nasıl girecekler 2013'e Vallahi diye. çok güzel. Çok, Evet. çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum. Anuraycığım, Ben ayaklarına teşekkür sağlık. ediyorum. Tekrar Çok keyif tekrar aldım. çok Canım teşekkür benim. ediyorum. Çok iyi bir dönem ve sezon diliyorum sana ve ekibine. Ay, çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık Teşekkürler Nuraycığım. ederim. Yorumların için ve yeni kitabını da merakla bekliyoruz. Teşekkür 2013 ederim. ajandasında. Seni tekrar görmek istiyorum canım dostum benim. Ben de Bir çok tanem. öpüyorum. Çok teşekkür Sağ ediyorum. olasın. Ayaklarına Teşekkürler. sağlık. Evet efendim, geçtiğimiz günlerde İstanbul Bahçeşehir'de yepyeni bir mekan açıldı. Hafta sonunun yoğunluğunu atmak için ben gittim, gezdim. Hem şöyle güzel bir brunch kahvaltı yaptım. Hem de sizlerle paylaşmak istedim. Akşam yemekleri de çok güzel, çok lezzetli özel menüleri var. Tadına doyamayacağınız lezzetlere sahip bu restoranı hep birlikte gittik, gezdik sizin için. Gelin birlikte bakalım neler yapmışız. İstanbul'un seçkin mekanları arasına girmeyi hedefleyen Cevheris Restoran, geçtiğimiz günlerde Bahçeşehir'de açıldı. Bu güzel mekanda ailenizle birlikte keyifli bir akşam yemeği yiyebilir, hafta sonları ise kahvaltınızı yapabilirsiniz. Gelin bu mekanı sunucumuz Aslı Hünel'le birlikte gezelim. Harika harika tatlar var Mehmet Ustacığım. Bu pazar günü buradayız. Keyifli bir kahvaltı ve brunch için. Her zaman şeye alışkınızdır. Cevheris deyince değil mi? Etleri ve kebaplarıyla muhteşemdir. Bahçeşehir'e yeni bir lezzet, yeni bir soluk katmıştır. Fakat ilk defa bir brunch ve kahvaltı hazırladığını görüyorum ben sizin. Artık var değil mi Bahçeşehir'de? Her pazar var efendim. Her pazar mis. Hepsi doğal. Bize biraz anlatın. Bu zeytinyağlı çeşitlerini görüyorum şimdi. Dolma, patlıcan, Yaprak sarmamız var, lahana sarmamız var. Bu patates patates salatamız, salatası. Devam edelim. Başka neler varmış? ananasımız var. Ananastan bahsettim. Ananası zaten tavsiye ediyoruz efendim. Komposto, Diyet yapanlara da. elma. Burada ben şeyler görüyorum. Sebzeli börekler. Burada talaş böreği var. Göstermem lazım. Bakın. Oo, bunlar neler böyle. Bir sürü reçel çeşitlerimiz var. O incir efendim. Gül reçelimiz. Gül Evet. reçeline bayılırım. Pazar günleriniz gerçekten tatlanacak, zevklenecek. Peynir kaç çeşit peynir var? 11 çeşit peynir var efendim. 11 çeşit peynir var. Ben burada şimdi mükellef bir kahvaltı
yaparım. Ardından yine buluşalım derim. Ne diyorsun? Tamam. Benim elimde mikrofonu gören herkes şey diyebilir. Aslı Ünal şarkı mı söyleyecek ama hayır, bugüne özel Bahçeşehir'deyiz ve ben röportaj yapıyorum. Normalde röportajları ben yapmayacağım çünkü. Evet. Size özel efendim. Şimdi gerçekten öyle. Ahmet Bey'i yakaladık böyle efendim. Elinde güzel peynir tabakları. Evet, peynirlere hayır Değil diyemem. mi? Evet. Bence de. Hadi birlikte seçelim. Bak bu otlu peynirmiş. Ondan mı en azından tatmış olayım. Ben çünkü ben de bir böyle peynir Yöresel bir şeydir. Bu Van'ın otlu peyniri. biliyorum, hep duyarım, bilirim, yerim zaman zaman ama bugün burada ilk defa deneyeceğim. Bu davet bir yerde yıllardır ihmal ettiğim kahvaltıyı da en güzel şekilde seninle paylaşmak adına güzel olacak benim için. Bizi kırmayıp ta Bahçeşehir'e kadar Cevheris'e geldi. Bizi kırmıyor. Böyle şiir tadında bir kahvaltı yapacağız. Şimdi kahvaltıdan sonra biraz daha detaylı sohbet ederiz. Elbette. Artık daha fazla değil mi? İyice acıktı karnımız. Canım benim, Hadi beraber. bakalım. Herkese afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, şimdi güzel yemeklerimizi yedik. Ama ben her zaman yemek yediğim yerin mutfağını çok merak ederdim. Şimdi dedim ki siz sevgili seyirciler için de şöyle bir mutfağa geçelim. Bu lezzetli yemeklerin çıktığı yeri bir görelim. Ne var ne yok bir denetleyelim. Hadi. Oldukça temiz ve düzenli görüyorum ben. Ve çok ferah ve büyük bir mutfak. Bize böyle önümüze hazır geliyor ama epeyce bir işlemden, hani uzun süren bir işlemden sonra biz böyle 2 dakikada yiyiveriyoruz. Ama bayağı emek isteyen bir işmiş. Mis. Merhabalar, iyi pazarlar. Teşekkür ederim. Sevgili Osman Mercimek yanımda şu anda. Birlikte kahvaltı yaptık bugün. Evet, teşekkür ederim. Nasıldı Ben kahvaltımız? çok beğendim, çok güzel. Her yere uygun. Her şeyden önce Bahçeşehir çok güzel bir yer. Ve burada ayrı bir güzellik katmış burası. Çok güzel bir, herkese tavsiye ederim ve ben bugün çok zevk aldım. Her yöne uygun lezzet var. Her yöreden bir şeyler katmışlar. Haftada bir kez ödüllendirebiliyoruz kendimizi. Süper bir şey, süper bir O zaman şey. ne yapıyoruz? Her pazar burada kahvaltıdayız değil mi? buluşuyoruz. Allele Marcos, soy su cachucheco. Allele Chantel, soy su ritmo. Gelin sare, acarachucheco. Romalen, chavalen. A kalite kısacık bir aradan sonra sizlerle birlikte.